Hai, dam ziak hiam, Zomite, lungdam hang ei. Zomi u le nau, pau kibang, i pau kitel teng khempeuh nuam mahmah ing ei. Tuni a i gen ding thupi bang hiam cih leh Mangmuhna sung gen ni. Mangmuhna a lian 12 le Mangmuhna a lian 17 a numei a kibang mah hiam cih maw? Tua thu tawh kikum ni. In thu tawm ngen ni. Kote hong bawlpa Pasian, Mangmuhna 12 a numeinu le Mangmuhna 14 a numei kibang maw, kibang lo, hong telsiamsak in. A za a ngai, a mukha mi khempeuh thupha ngah hong hisak in. Ka Topa Jesu min tawh kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Spicer ka om lai-in ah Andrews University lian muh mahmah. Andrews University pen tua laitakin minthang mahmah. Leitung khempeuh ah minthang in, leitung ah Andrews University minthang mahmah. Ki-ut mahmah. Pasian in hong huh tun ka gei-ah om. Nai 3 bek kihawl. Kha sialin khatvei ta pai den ing. Pasian thupha hi. In Andrew pen nasia mah e. Spicer ka om lai-in ah Andrew a Lai Siangtho hilh pen Desmond Ford, Australia pan. Lai Siangtho hilh pa in bang gen hiam cih leh, vantung a biakbuk om lo ci. Vantung a biakbuk om lo a cih ciangin ah leitung gambup kibuai zo hi. Leitung mi khempeuh phial buai in ah, division khempeuh panin ah, kusele pai-in committee va kah uh hi. Tua lai-in Spicer pan Doctor Cherian va kah hi. A thugennate ko ngai-in cassette tawh a lauhuai khat ah mipil tata in sang thei, mi kipilsak tata in amah tawh kibanga sang siam. Tua a tamzaw phial in sang thei. Tua laitakin kingaklah mahmah, ka siampipa uh committee kaite hong tun ciang bang gen tam, hong tung ngei. Hong tung in ah laibu golpi khat Desmond Ford at hong pua. Hong pua in hih cia sa inteh. A bu tuam om lo. Kituam man nai lo. Desmond Ford in hih zahzah bang a at dan ahi. Ka siampipa un hong sim ning in ah, naupangte, sang naupangte sim ning hoih ka sak leh library ah hong koih ning ci. Tua pen kisim nuam mahmah. Bang ai tam maw kici. In tua leh chapel hong khawm. Kinak seiwan sa lua, kiza nuam lua. Tua takteh thu hong gen. Desmond Ford in thu hong dongin ko dawng thei lo ci ahi ve. Tawlkhat hong khawl. Cinopna tua sungah pen dong thei lo ahih leh bel nasia ding ahi ve, hong cisak ahi ve lungsimah. Tua ciang zom in ah, ko zong thu dongin aman zong dawng thei lo hong ci. Tua ciang hong kikim na ci na uh a. Tua ciangah bang gen beh hiam cih leh, Lai Siangtho sungah i tel loh thu tampi a ki-at bangbanga i upsuk thek ding thu tampi om hi. Gentehna in, vantungah, vantung mite in ah nuntakna laibu sungah laibute lemin i minte ciamteh hi cih pen vantung mite gen loh, leitungah zong computer kizang ta in laibu kilem nawn lo. Labu bang na phone ah en, Lai Siangtho phone pan en, na khempeuh phone pan en, la sin phone pan en. Tua banga tangzang taka mihingte in a sep laitakin vantung mite in laibu lemin na umna. Tua dana ci uh ahi ve. Ahi hang Doctor Cheren in hi lo. Vantung mite in laibu lem hi i cih ding hi ci ahi ve. Kei bang deih semsem, muang semsem, tua banga cih teh. Tua zah khatin a sih dong a dam, a dam loh nangawnin division president kuaman tuh zo loin Pasian thupha pia in ompih hi a ci. Andrew University minthang mah e. Ahi hangin a lauhuai dan, dawimangpa hai lo. Tun i sang minthangte ah dawimangpa in ama mite koih ahi ve. Tun ka naupangte in gen in ah, Loma Linda University bang hoih mahmah nawn lo, hoih mahmah in, ahi hang tun hoih mahmah nawn lo pa, a siate pawl dang vive hi. Florida i zato Sia Thang Lamte omna dong kai ve. A siate, a staff-te khempeuh Seven Day zong hi nawn lo lel, sipuazi phita hi ta uh. I sangte in, i sangte, i zatote dawimangpa in mun a la ta in ama mite hong koih. Tunai mahmah Andrew sang pana sang naupang a ong khat tawh, a ong lian ding khat tawh, a kah lai khat tawh, thum tawh ton kha e. In tua lakah kiho in ah, ka kiho ciangin ah, no ong ong ta ding na hi uh leh bangci sin na hi uh hiam ka cih ciang, Andrews University pan a man dektak sang naupangte in Mangmuhna 22 le 14 pen a numei a kibang hi ci uh ahi ve. Tuate bang hang a kibang, ong sut uh cianga, inn a maw, Mangmuhna 12 a pen pawlpi siangtho in, ahi hangin hun khat ni ciang tua pawlpi pen ong siang nawn lo cianga numei hoih lo Mangmuhna 17 a hi ci. Kei thukim lo. Khat vei beek Mangmuhna 12 le 17 a numei kigawm khawm ngei lo, khat hi ngei lo. AD 311, 313 kum pan kipan 538 kum kikal pen tonkhawm bangmah hi. Ahi hang a lungsim uh kigawm lo hi. Kumpite in, dawimangpa in kumpite zangin mihon lakah ama khaici hong tuh mah hi. Ahi hangin mi tampi takin zong sang mah hi. Ahi hang mi khempeuh in sang lo hi. A lungsim uh kigawm tuan het lo hi. Tuate numei hoih pen numei hoih mah hi. Numei hoih lo pen numei hoih lo hi. Pawlpi nih hi. Leitung piantung pan kipan leitung bei dong pawlpi nih hi. Pawlpi Pasian phuh pawlpi khat om in, tua pen dawimangpa phuh pawlpi suak zel ngei lo hi. Dawimangpa phuh pawlpi zong hong hoih laitakin Pasian phuh pawlpi tawh kibang hi lo ngei lo hi. En lecin vantung pan hong paikhiat limlim a, nam nih a hong paikhia in, Topa Jesu lam le dawimangpa lam. Hih leitung hong tun teh Topa Jesu in mi nei, Seth, Abila, Seth, Noah te, Abraham te, Jacob te, Isaac te, Joseph te neisuk ahi ve. Kamsangte neisuk. Dawimangpa in zong Kainan, Cain, Ham, Cush, Nimrod, Nebuchadnezzar kumpipa, Medo-Persia kumpite, Greek kumpite, Rome kumpite zangin lam nihin pai a, tu dong lam nihin pai hi a ci kai ve. Sim ni aw. Cika bang ci banga hong kibang thei ding a, Mangmuhna a lian 12 sim masa ni aw. Tua khitte Mangmuhna a lian 17 sim ni aw. I maw, ute naute, na khe hong kikhem lam na theih kei leh hong kikhem ahi aw. Lai Siangtho nang sim dingin man kei ei cih na theih kei leh na up loh nang thu om lo. Um keng a, man kente ci bang mawk tawh hi lo. Lai Siangtho sungah hoih taka om. Hong kisim ni aw, na ngai aw maw, nang zong na sim aw maw, Mangmuhna 12 a pan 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 ni, sim ni in, Mangmuhna 17 a pan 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 ni a tawm zong sim ni aw, hong gen kawm ning aw. Mangmuhna lian 12, a neu 1. Vantungah a lian a lamdang khat kilang a, numei khat in ni silin a khepek nuai-ah khapi sik a, aksi 12 lukhu in a ni hi. Ni bang, thukham 10, dikna, gamtat hoihna, nuntakna, thukham 10 a zui pawlpi, kha a khenuai-ah kha pen in tanna nei lo, ni pana a lengkik bek ahih manin thukham 10 ahi lo, Mosi thukham nam 600 val teng a khe a sik a, thukham 10 a zui, a lu tungah aksi 12 bang, nungzui 12 te phuh pawlpi hi aw. Uriah Smith in zong tua bangmah in gen. Anderson in zong Mangmuhna bu a letpa in tua bangmah in gen. Hong gen uh ahi ve. Tu laitakin commentary thak khat om in ah, tua commentary thak khat pen sungah tua bangin kigelh hi ci. Commentary thak a kigelh hang commentary lui sang hoih zaw lo. Lai Siangtho hong kiteitei hang a kitei masa pen sang hoih zaw lo. Kawl Lai Siangtho bang Judson in a tei pen Greek pana direct translation hi in, tu hun teh a tei kik uh hang hoih zaw lo. Commentary i bawl thak hang hoih zaw lo. Ngaihsun aw. A bawlte zong doctor ahih leh tua a bawlte zong doctor mah hi. Hih lai-ah Andrew ah a siapa mu nuam kai ve. Hopih nuam e. Pil inteh. A pil hang zong kei hong hilhte zong pil le. Doctor mah hi. In bangbang hi ta leh Desmond Ford zong hai kei e. Pil lua. Ahi hang tun kawm a Seven Day sungah a om lam kiza nawn lo. Upna tampi tak om lele. A taktakin i up nop leh, Seven Day up banga i up nop kei leh i up deih ding, i zuih ding tampi tak om lel maw? Nungzui 12te phuh pawlpi, Pasian thukham 10 a zui a, Mosi thukhamte a sik pawlpi ahi aw, hi la. Tua ciangin vantungah lim lamdang khat kilang a, a golpha mahmah gulpi san khat in lutang sagih nei a, ki 10 nei-in a lu tungah kumpi lukhu sagih a khu hi. Mangmuhna a lian 13 sunga sapi tawh kibang. Hih sapi zong lutang sagih, ki 10, lukhu tungah kumpi lukhu 10, Pasian gensiatna a om kumpi lukhute ci. Danzila lian 7 ah zong ki 10. Danzila lian 2 ah zong kheme 10. Tuate khempeuh a kibang ahi ve. Cik a kigawm ngei ding. Dawimangpa lampi khat a om ahi ve. En ni aw. A mei in aksi seh thum sa seh khat vantung pan vatkhia, tuate leilakah a kia hi. Dawimangpa Lucifer, Satan vantung pan hong kiasukin vantungmi seh thum suah seh khat a ngah pen gen ahi ve. A suak dektak numei mai-ah a suah pheta a ta a nawmvalh theih pah nadingin gulpi sikkhiam a ding hi. Tua numei i cih pen pawlpi hi-in a ta pen Topa Jesu. RC te in ka neu lai-in Tonzang sang ka kah lai-in Mary ci uh, Mary hi kei. Mary a-in nipuan silhin a khenuai a khapi om, a lu tungah aksi 12 tang hi. Maria in nipuan silhin a khenuai a khapi om. Mary hi lo, pawlpi man cihna hi. Numei hoih ahih leh pawlpi man, numei hoih lo ahih leh pawlpi man lo. Pawlpi leitungah, leitung piancil pan kipan tu dong nih bek om ahi aw. Nang pawlpi koi-ah? Thum om lo, nih bek om. Khat na hih kei khat ahi ve. Ni sagih nipi le ni masa nipi a tang numei om. Tua numei minam khempeuh sikciang khut tawh a uk ding tapa pasal no khat a nei hi. Topa Jesu ahi ve, siktuang khut tawh a uk ding pa maw. A ta bawh pah dingin Pasian kiangah kumpi tokhom tungah kikoih to pah hi. Hih gulpi sikkhiam in ne dinga kisa ci. Topa Jesu a suah laitakin thah dinga a sawm kua hi? Herod kumpipa. A taktaka gulpi ahi ve. Gulpi in Herod kumpipa zang ahi ve. A numei pen Pasian in ama ading a bawlsa gampalakah ni 1260 ni a tai hi. Waldenses-te hun lai-a pawlpi man gampalaka a bu pen gen ahi ve. Hih pen bang hun cianga pawlpi man lo suak dinga numei hoih lo suak ding ahi tam na ngai aw. Tua ciangin vantunga gal kidona om a, Michael le vansawltakte in gulpi sikkhiam tawh kido uh hi. Gulpi sikkhiam le vansawltakte in zong do thuk uh hi. Ahi hangin a do zo lo ahih manin thakhauhna nei lo ahih manin vantungah mun a nei nawn kei uh hi. Gulpi sikkhiam kilawnsuk a, tua dawimangpa ahih keh Satan kici leitung buppi lampialsakpa, tua tanglai gulpi ahi hi. Amah in a vansawltakte tawh lei-ah kilawnsuk hi ci ahi ve. Tun hih Mangmuhna 12 a pen thukham 10 a zui pawlpi, nungzui 12te up, nungzui 12te phuh pawlpi, Mosi thukham khempeuh a zang nawn lo pawlpi ahi ve. A mimal hi lopi a, pawlpi ahi ve. Tua bang upna ahi ve. Gulpi sikkhiam in amah leitungah kilawnkhia ahih lam a theih ciangin tua tapa a nei numei delh hi. Ngaihsun aw. Bang hun? Dark Ages hun. Dark Ages hun a thuman a zui ni sagih tangte gampalakah om in, Albigenses-te le Waldenses-te kici in, tuate a that dinga gulpi in tui a kam pan siakhia, tui a cih bang mihon. Tua numei gulpi phak zawh lohna gamlakah hun khat, hunte le hun lang a kikep nadingin a bawlsa munah a len theih nadingin a lian mahmah muvanlai kha nihte kipia hi. Tua numei gampalak a bu. 538 kum pan 1798 kum, kum 1260 hiah kha 40 le kha 2 zong tua mah hun khat, hun nih, hun lang, kum 3 le a lang kibang, ni 1260, kum 1260 sung gampalakah a buk sung gen ahi ve. Tua in gampalak ah thuman a zuite, ni sagih tangte gampalak ah buh uh hi. Thah sawm ahih manin buh uh hi. Tua ciangin Gulpi in tua numei pha a tuizeupi a tai dingin a kam panin gun bangin tui a phitkhia hi. Tua Gulpi in a kam pana tui siakhia in tua tui in tua numei a taimang dingin a siatkhiat hi. Tui a cih bang mihonte, tua gampalak a, a leng gampalak a a bu mite that khin mang ding ci-a a gen Gulpi ahi ve. That khin mang sawm, a hangin a that khin mang nai, en sin ni aw. A neu 16 ah, a hangin lei in tua numei huh a, Gulpi sikhiam in a kam pana a phitkhiat gun kamkai in a valh tum hi. Tui khempeuh tua gun tui luang pen lei kamkai in na valh hi. Hih lai-ah lei bang a, number 1, Uriah Smith in a atna ah Rosetta Stone, Rosetta Stone a tawhkhiat uh lei sung pan mah a tokhia ngiat in tua a muh uh teh Lai Siangtho a manna tua in proof ahi aw. Number 2, hih America hong kisat ciangin kua teng tai a, Pope deih lo teng, kumpi ukna ut lo teng, England pan, Germany pan, France pan, Europe gam pana mi honkhat kikaikhawm a, Pope deih lo, kumpi deih lo, amau suakta nuam honkhat hong tai uh in hih America hong bel. Hih America hong tun teh a khoih thei lai na uh a, khoih thei na lo. Lei kamkai in tua Gulpi siatkhiat tui khempeuh valh hi. Hih America, America gam suakta, suakta mahmah, kuamah ut peuhpeuh bia thei, ut bangbang zong bia thei, i biak nop kei le zong bia lo thei. Ei thu, we the people a cih maw. Tua ciangin tua numei tungah Gulpi thangpai mahmah a, Pasian thupha hong mangin Jesu teci panna a len a om lai tua numei tate sim dingin a kuankhia hi. Hih Gulpi muhdah kuate e? Nambat 1, Pasian thukham 10. Nambat 2, Jesu teci panna. Hih a len kop pawlpi bek Gulpi in muhdah hi aw. Pawlpi thukham 10 a zui lo pawlpi khat bek om lo. Zui kim nuam lo bek uh in, deih nei in, deih loh nei bek uh in, ahi hang a zui kim siset pawlpi khat bek om hi aw. Ni sagih tang pawlpi, Seventh Day Adventist te bek in a nih a nei hi aw. Zei thukham 10 pen mi khempeuh in nei mah. Ahi hangin deih kim lo, deih nei in deih loh nei. RC te in nambat nihna deih lo. A dang khempeuh in nambat lina deih lo. A ngana gukna khawngte deih lua, gu ken, la ken, haza ken, tate deih lua. Ahi hanga nambat lina khek Sunday tawh, nambat nihna khinto omsak lo. En ve, gupna na ngah nop leh maw, na kan ding hi aw. Leitung bei ciangin Topa Jesu in bang ci ai? Khanglam kumpinu teci pang ding hi. Solomon pilna en dingin ken ka neihsa keima sum saih-in pai ka hi. Khatvei ni teh Solomon kumpipa pilna en dinga a pai Sheba kumpinu, khanglam kumpinu in leitung hun nunung ciangin teci pang ding hi ci ai ve. Na kan ding hi aw. Thuman nang na kan zong na kan ding ai ve. A gente zong a gen ding ai ve. Hih lai-ah hih numei pen Bang hun teh hong hoih lo ai ding? Bang hun teh hong hoih lo ai ding? Numei Mangmuhna 12 a numei pen Pasian phuh pawlpi, bang hun teh dawi phuh pawlpi hong suak ai ding? Sorry. Andrews University a Lai Siangtho hilhte, sorry. A taktakin i gensiatna hi lo. I sangte hoih mahmah. Dawimangpa in suksiatna hong nei. A dahhuai mahmah ei ve. In Loma Linda te, Andrews University te a minthang mahmah ei ve. Ahi hang tuate nangawn dawimangpa in zang thei hi. Kidop ding kul maw? Lai Siangtho i sim kul. Mangmuhna 17 simsin ni. Mangmuhna 17 a numei sianpiah suk ni maw taw. Hih lai-a Mangmuhna 12 a pen tua tan ci phot ni. Topa Jesu phuh pawlpi, nungzui 12te phuh pawlpi, Jesu a upna a nei pawlpi, nungzui 12te banga upna a nei pawlpi, tu dong a om, thukham 10 zui-a Jesu teci panna a nei, Jesu teci panna i cih banga Mangmuhna 19 a neu 10 ah, Mangmuhna 19 a neu 10 ah, Jesu teci panna in kamsangte lai ahi hi. Mangkam in, for the testimony of Jesus Christ is spirit of prophecy ci ahi ve. Kamsangnu lai-a khempeuh spirit of prophecy kici ahi ve. Kamsangnu pen Seven Day te sim loin sang lo ahi a. Seven Day te lak nangawnah sia pawlkhat in sang khol lo ahi a. In hih kamsangnu lai-a teng khempeuh le thukham 10, thukham 10 le Jesu teci panna, thukham 10 le Jesu teci panna, vasakha bang hi. Thukham 10 bek ahi a Jesu teci panna na neih kei leh vasakha langsam tawh kibang ding. Mangmuhna 12 a neu 17 ah thukham 10 le Jesu teci panna. Hezekiah lian 8 a neu 20 ah thukham 10 le Jesu teci panna. Mangmuhna a lian 14 a neu 12 ah thukham 10 le Jesu teci panna. Mun tampi ah om hi aw. I theih ding kisam maw? Tun hih Mangmuhna 17 simsin ni. Thukham 10 a nei a Jesu teci panna a nei pawlpi khat bek om hi aw. Nih om lo hi aw. Tua manin i theih mahmah ding maw? Hia 17na, kuangkum sagih a tawi vansawltak sagihte lakah khat hong pai-in ka kiangah, hong pai in, tui tampi tunga a tu a lian numei kizuangnu gawtna kong lak ding hi. Tui tampi tunga tu, tui i cih bang mihon maw? Mihonte. Leitung kumpite in amah tawh angkawm uh a, leitunga tengte in amah angkawmna zu a kham uh hi, hong ci hi. Hi takah ama lenggah zu a cih pen bang a, kumpite bawl, kumpite bawl, nipi ni, ni biakna a Nimrod te hun lai pek, Babylon hun lai pek a ni biate, lawkite in ni a biak uh. Tua pen kumpite nong len suksuk, Babylon kumpi, Medo-Persia kumpi, Greek kumpi, Rome kumpi nong lenin, Constantine kumpi hun ciangin Roma kumpi Constantine in Christian hong suahpih in tua Sunday ni pen mi khempeuh zat dinga hong guang mikmek ahi aw. Tua pen a taktaka amau nu le pa mawhna lenggah zu ahi aw. Kumpite tawh mawh uh hi. Hih numei pen leitung kumpite tawh mawh ci ve aw. Hih pawlpi pen leitung kumpite tawh kipawlkhawm cihna ahi ve. Leitung kumpite in ama lenggah zu, nu le pa mawhna lenggah zu kham hi cih ahi ve. a bawl Sunday a vekpi un nei khawm uh hi. Leitung kumpite in amah tawh angkawm uh a, kithuah khawm, kithukim khawm, gel khawm, sem khawm uh a, leitunga tengte in amah angkawmna zu kham uh hi. Leitung khempeuh in tun Sunday tang, mi khempeuh in Sunday tang. Kuakua Hindu ahi zongin, Muslim ahi zongin, Buddha ahi zongin, kuakua ahi hangin Sunday ni zang ta mai. Sim lai ni aw. Tua khit ciangin vansawltak in Kha in gamlakah kei hong pua mang hi. Tua laitakin, en aw, lutang sagih le ki 10 nei a gendai minte a pum tungah, a gendai minte in a pum tuam a dupsan gamsa tungah numei khat a tu ka mu hi. Lutang sagih ki 10. Mangmuhna 12 ah zong lutang sagih ki 10. Danzila a lian 7 ah zong lutang sagih, ki 10. Danzila a lian 2 ah kheme 10. Tua teng khempeuh a nei khat. Dawimangpa Lucifer a kibang lian ahi ve. Pawlpi khat, kumpi tawh kipawlkhawm pawlpi khat, ama thu a mang mahmah, kumpi khempeuh, leitung khempeuh in a thu a man pawlpi khat, en aw. Hih lai-ah a puan a kisilhna pen dupsan gamsa tungah numei khat ka mu hi. Tua numei in a dupsan le a ausan puan silhin kham suang manpha kep manphate tawh kizemin a tesia sua hi. Hih a kizepna lian pen Lai Siangtho sungah leh pai kik leng, Paikhiatna a lian 39 a neu 21 en ni aw. Paikhiatna a lian 39 a neu 21. Bang a hih, bang hang thupi a, en ni aw. 39, 21 pan 24 sim ni ei, na na en aw. Hih takah siampi a zong puan hi aw. Tua ciangin kham kual nih bawl beh unla, siampi puan liangkaih nihte nuai-ah mailamah kawnggak tung deuh siampi puan akpang khuina kiangah a bulh uh hi. Amaute in, Topa in Mosi a thupiak bang tektekin awmtuam sikkualte le siampi puan sikkualte khau dumin khih khawm uh a, khau dum. Siampi puan pen khau dum. Hih khau dum pen kihel lo hi aw, hih lai-ah in Mangmuhna 17 ah a dum i cih pen loyalty, thumanna, thukham hi ahih manin kihel lo hi aw. Siampi puan panin awmtuam a kiveikhial loh nadingin a kawnggak tawh a zom uh hi. Amaute in siampi puan a dum puan bekbek bawl uh a, puan gat siamte in a gan uh hi. Puan gawlan kihong bangin puan tualpi laizangah a vang hi. A kikek loh nadingin a vang kimkotah zimin a om hi. Amaute in, a neu 14 ah, a dum, a dupsan, a ausan, khau le limtaka kikhuk a kigan puan tawh puan tualpi mong kimkotah mangkawl singgah a bawl uh hi. Tua ciangin amaute in kham citak longte bawl uh a, a mong kimkot ah mangkawl singgahte a khaithuah uh hi. Topa in Mosi a thupiak bang tektekin biakna nasep cianga silh dingin puantualpi mong a kimkawta longte le mangkaw singgahte a kikhai helh dimdiam hi. En aw. Hih lai-ah Mangmuhna 17 a numeinu kizepna pen siampipa puan tawh zem hi aw. A zumhuai dan. A taktaka hih numei pen siampi hi nga ci ahi ve. Siampi puan silh ahi ve. Ahi hang a dum, blue color kihel lo, blue color pen thukham, royalty i khiatna. In tua a dum pen hih takah numeinu in, pawlpinu in kem lo, thukham, tua bek om lo. Ahi hang tesia sua ci maw. Hih numei pen siampi hi nga ci ahi ve. Siampi kua, siampi a zong in puan a silh khempeuh kua limci nga? Topa Jesu limci. A zong in a puan silh khempeuh, a zong sep khempeuh tun kuan sem a? Topa Jesu in sem. Hih Mangmuhna 17 a numei in siampi hi nga ci ahi ve. Jesu tang hi nga ci ahi ve. A zumhuai dan. Kibang thei ding maw Mangmuhna 12 a numei tawh? En aw, limtakin ngaihsun aw. Tua nu in a kihuainate angkawmna nin tawh a kidim khamhai khat a khut sungah tawi hi. A taltungah, a taltang tungah en ngiat aw, tua numeinu pen thuthuk a lian Babylon numei kizuakte le leitung kihuainate nu cih min ki-at hi. Tua numei in mi siangte le Jesu teci pang mite sisan khamgawpin a om hi. Hih pawlpi in khatvei lai-in mak nga val that a, pasa bekbek 15000 val that in ah, tun mailamah hong piang dingah ni nailang sung ci maw? Nailang sung pen ni khat nai khat ai tuate. Ni 15 khawng sawt ahi ve. Mailamah ni 15 sung nasiatakin hun hong zang mai ding hi. Hih in mi siangthote si kham hi, hai sungah tawi hi ci hi aw. Mi siangte le Jesu teci panna mite sisan khamgawp a om ka mu hi. Hong that kik ding uh ahi aw. Sunday na tan kei le khatvei nite hong that kik ding uh ahi aw. Tun hong zol, hong zol, hong zol. Khatvei lai-in zong 313 pan kipanin zol, zol, kum 300 sung bang a zol khitte 538 kumte a that si. Kum 1000 val bang that hi lo maw? Tun tua teng khempeuh gen nuam nawn lo, zak nopsa nawn lo, a beisa i kibat lohnate gen kei ni in, i kibatnate gen ni ci, tua bang thuman thuman banga i gen kul ding e na cina. Sim lai ni. Mangmuhna 12 le 17 a numei kibang kha ngei maw? Tua nu ka muh ciangin lamdang ka sa lua mahmah hi. Tua ciangin vansawltak in ka kiangah, bang dinga lamsang sa lua mahmah na hiam? Tua numei le lutang sagih kisawm nei ama tuanna gamsa thuthuk kong gen, kong hilh cian ding hi. Hih lai-ah vantungmi in hilh ziau e, nang le kei hih kul lo. Khatvei lai-ah na muhsa tua gamsa tu-in a om nawn kei hi. Kawhawmpi sung panin hong pusuak khia-in amah kisiatna ah pai ding hi. Lei kipiansak cil a kipan nuntakna laibu sungah a min kigelh nai lo leitunga teng mi khempeuh in tua gamsa a muh ciangin khatvei a om khin, tu-in om nawn lo napi hong pai lai ding ahih manin lamdang a sa mahmah ding uh hi. Khatvei om khin, tu-in om nawn lo, hong pai lai ding ahih manin lamdang sa ding uh hi. Limtak na ngai o maw? Nang zong na sim o maw? Hih thu in lungpilna kal hi. Ngaihsut kul, tangthu sut kul, Lai Siangtho et kul, tangthubute zong et kul. Lutang sagihte in numei tutna mual sagihte hi. En aw sanggam. Tu laitaka Pope omna Vatican pen the city of seven hills. Mual sagih kituahna a om khuapi kici hi aw. Mangmuhna 12 bang hunte hong hoih lo a, tua numei hoih pen bang hunte tua mual sagih a hong tua a. Lutang sagihte in numei tutna mual sagihte hi. Amaute in kumpi sagih zong ahi hi. Hiah na ngai aw. Nga puk zo a khat a om laitak hi. Nga puk khin Pasian mite a bawlsia, Pasian mite a that kumpi nga puk khin kua teng a? Nambat 1 in Mosi neu lai-in Joseph a sih khit ciangin Israel mite kuan bawlsia a? Egypt. Nambat 2, Israel gam Solomon a sih khit ciang a tate hun ciangin gam nih kikhen a, Israel gam le Judah gam kici a, Israel gam pen kuan uk a? Jeroboam in. Judah gam pen kuan uk a? Rehoboam in. Tua leh Israel gam pen kuan sim a? Assyria te in sim a, ciah kik uh hia? Ciah kik lo, kigen lo. Israel gam minam 10 teng khempeuh Assyria ciah uh in, Assyria pan Israel zuan kik kici ngei lo. Ngaihsun aw. Egypt, Assyria, a thumna Babylon, a lina Medo-Persia, a ngana Greek. John in, kamsang John in a at laitakin nga puk zo a ci. Amah a gukna pagan Rome, milim bia Roma kumpi pa dam laitak ahih manin, hiah khat a om laitak hi-in, tua pagan Rome om laitak maw, a gukna. A dang khat a om nai kei hi. Pagan Rome pan Constantine kumpipa in Papal Rome a ap ding pen piang nai lo deuh. 1260 kum sung a lian ding pa piang nai lo. Nga puk khat om laitak hi a, a dang khat a om nai kei hi. Ahi hangin hong pai ciangin tawmvei sung bek a om ding hi. Khatvei a omsa, tua om lo gamsa pen kumpi giatna hi ding hi. Amah tua sagihte ahih manin a kisia ding hi. Amah tua sagihte a ahih manin a kisia ding hi. Hih lai-ah nga Egypt, Assyria, Babylon, Medo-Persia, Greek, Roma, pagan Rome khit teh Roma, Papal Rome, a giatna pen a sagihna zong hi ding hi a cina. A giatna hong piang ding, tua hong piang ding, tua a power a neih kik ding pen a giatna hi inah, tua pen a sagihna zong hi, kibang lian. Pope Pius gukna pa cianga hong bei pen, tua za pen tun nei nawn lo phot. Ahi hanga hong neih kik teh nai lang sung bek nei ding. Ni 15 sung khawng maw? En lecin, amah in sagihte ahih manin a kisia ding hi. Na muh ki sawmte kumpi gam a ngah nai lo kumpi sawmte hi a, ahi hangin amaute in gamsa tawh nai khat sung kumpi banga thuneihna a ngah ding uh hi, nai khat sung bek. Amaute in a ngimsa khat nei uh a, a vangliatna uh le thuneihnate uh gamsa tungah a pia ding uh hi. Hih lai-ah Mangmuhna 17 na 13 ah, amaute in ngimsa khat nei uh a, a vangliatna uh le a thuneihnate uh gamsa tungah pia ding uh hi. Gamsa cih kua? Papal Rome, Pope tungah na khempeuh pia ding uh hi. Tun Martin Luther bang, Protestant over ci-in ah Martin Luther pawlte khempeuh in zong Roman Catholic a lut, Charismatism te piangthak khempeuh in zong Pope kiangah lut khin, Kenneth Copeland te khawng in a vekpi a lut khin. Amaute in tunu va do ding uh hi. Ahi hangin kumpite kumpipa le tote topa tunu in amaute zo ding a, a sapsate, teelsate le a muanhuai ama nungzuite tawh omkhawm ding uh hi, hong ci hi. Tua ciangin vansawltak in, tua na muh numei a kizuak tutna tui pen mite, mihonpite, minamte le kamte hi. Man hiang hong khesuk pah lian lai. Tua na muh gamsa le kisawmte in tua numei kizuaknu a mudah ding uh hi. Amaute in tua nu a siatsak khit uh ciangin a guaktangin nusia ding uh a, a sa ne-in mei in a hal ding hi, mei tawh kihal ding hi. Mangmuhna 14 sunga Sunday tangteng khempeuh kangtum ding a cih pen vantungmi thumna tangkona in. Ahi hangin Pasian kammal a tangtun masiah amaute vangliatna tua gamsa tungah a uk dingin a piak ding uh thukimna tawh Pasian in ama ngimna a zawhsiang nadingin amaute lungtang sungah a koih khin zo hi. Tua na muh numei in leitung kumpite a uk khuapi lian ahi hi, ci ahi ve. Tua manin hih takah Mangmuhna a lian 12 le Mangmuhna a lian 17 a kibang thei dia. Hih a san tua ama bawl ni a ciaptehna ni a neite pen Mangmuhna a lian 14 sungah dena mei tawh kang ding ci-in, hih takah Mangmuhna a lian 14 a neu 9 zong, vansawltak thumna in ama nungzui a, aw ngaihtakin mi khatpeuh in gamsa le ama milim bia-in, gamsa cih ciang biakna makai numeinu maw, Mangmuhna 12 a numeinu, ama milim bia-in, ama milim a cihte a Sunday ni tan in ah, ama ciaptehna a taltang tungah heh kei le a khut tungah a ngah le amah in zong Pasian thangpaihna hai sungah a kisungsa lungsawhna khauh mahmah lenggah zuat dawn ding hi. Amah in a siangtho vansawltakte le tunu mai-ah kat kuak tawh kigawm ding hi, kat le mei tawh dan kipia ding hi, kat le mei tawh gupna dan a kipiate. Amau kigawtna meikhua tawntungin khuden hi. Tua lai-ah gamsa le a lim a biate, ahih kei leh ama min ciaptehna ngah peuhmah in a sun a zanin tawlnga hun om kei ding a ci hi. In Pasian thupiakte a mangte le Jesu tunga muanhuai late, mi siangthote lungduaina le thuakna a kal hi ci maw. Tua manin ute naute, Zomi kong itte, Mangmuhna 12 a numei le Mangmuhna 17 a numei pen kibang kei e. Mangmuhna 12 a numei pen thukham 10 a zui pawlpi, Jesu nungzui 12te phuh pawlpi, tuate banga nungta pawlpi, Mosi thukham teng a khe a sik pawlpi hi. Mangmuhna 17 a pen leitung kumpite tawh kipawlkhawm a nasem numei pawlpi hi. Kumpite in ama thu mangin, kumpi khempeuh in ama thu mangin, ama lenggahzu mipawl khempeuh in khamsak. Tulaitaka ama lenggahzu Sunday ni pen Lai Siangtho sungah om het lopi mah, mi khempeuh in Buddhist hi ta le, Hindu hi ta le, Sunday ni pen mi khempeuh holiday a a koih zo pen hih numei hi. Tua hin hih numei le hih a numei pen cikmah hunin kibang lo, vantung dongah kibang lo, vantung pan hong paikhiatin zong kibang lo, leitungah zong kibang lo, vantung a tun ni ciang zong kibang lo. Hih numei Mangmuhna 17 ah pen kangtum kici bekin, Mangmuhna 12 ah pen vantung ah kila to ci hi ei ve. Mangmuhna 12 ah pen maw, vantung ah a kila to lian hi a ci ve. In en a cin hi takah Mangmuhna 12 ah in Koi tak hiam cih leh, tua ciangin vantungah gal kidona a om a, Michael le vansawltakte in tua gulpi sikhem tawh kido uh a, gulpi sikhem le vansawltakte in do thukin, ahi hangin zo lo ahih manin, khol ding hi takah, a neu 5, numei in minam khempeuh sikciang khut tawh a uk ding tapa pasal no khat a nei hi. A ta kibawh pah in Pasian kiangah kumpi tokhom ah kikoih to pah hi. Mangmuhna 12 a numei pen vantungah tokhom tungah kikoih. Mangmuhna 17 a numei pen kihaltum. Tua manin en aw, ute naute, Mangmuhna 12 le Mangmuhna 17 a numei kibang het lo hi. No zong na sim unla, Topa in thupha hong pia hen. A za ngai mi khempeuh Topa in thupha hong pia hen. Lungdam ei.